Governu liuhusi Autoridade Protesaun Sivíl realiza semináriu kona-ba prevensaun no mitigasaun dezastre naturais. Semináriu ne'e partisipa husi parseiru nasionál, internasionál, inklui autoridade komunitária sira, iha salaun enkontru Diresaun Risku Dezastre iha Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun, iha Bemori, kinta-feira, loron 13, fulan Abríl, tinan 2023. Komandante Operasaun Nasionál Autoridade Protesaun Sivíl, Nunu Romualdo Gomes esplika, liuhusi semináriu ne'e, bele partilla informasaun ba entidade hotu kona-ba prevensaun dezastre no mitigasaun. Tuir Nunu Romualdo, informasaun hirak-ne'e bele to'o iha komunidade para bele antisipa bainhira akontese dezastre ruma karik, bele prevene. Sin, ne'e ita-nia workshop ida ohin ne'e partisipa husi ita-nia diretores kompañia sira, no mós ita-nia autoridade lokál, ita-nia estrutura tomak Autoridade Protesaun Sivíl. Ho objetivu ida atu partilla informasoens. Tanba Autoridade Protesaun Sivíl mak iha kompeténsia atu halo koordenasaun ho liñas ministeriais, parseiru internasionál, autoridade lokál, para atu bele reforsa servisu Autoridade Protesaun Sivíl, liuliu ba asuntu sira prevensaun ba dezastre, mitigasaun no rekonstrusaun depois de dezastre. Portantu, ita-nia autoridade lokál sira mós partisipa i ita husu para sira atu bele partilla mós informasaun ruma iha ita-nia workshop ida-ne'e, atu nune'e ho informasaun sira ne'ebé ita iha, ita bele prepara programa atu bele responde karik ba futuru akontese. Nia informa, área identifikasaun risku ba dezastre, liuliu ba tsunami, iha Dili hanesan iha Comoro, Madohi, Bebonuk, Lecidere, Metiaut, inklui Hera. Entaun, APC nia asaun prevensaun maka halo uluk sosializasaun ba komunidade sira atu kuidadu an labele konstrui uma iha fatin ne'ebé identifikasaun risku ba dezastre ne'e. Liuliu sira ne'ebé hela besik tasi ibun. I tanba iha ita-nia esperiénsia, tsunami akontese mós iha Dili, iha 1995. Por ezemplu, hanesan iha Kampung Marinir. Momentu kuandu akontese tsunami, ita haree katak ita-nia maluk lubuk ida mak mate, sira-nia ró, peskas, ba atividade ekonomia, hetan estragus. I balu kanek, balu mate to'o agora ita seidauk identifika sira-nia mate isin. Entaun, liuliu ba maluk sira hela iha tasi ibun, ita kontinua informa ba sira. Ida seluk sira ne'ebé hela iha foho, ne'ebé mak ita haree katak rai fasil, bele monu ou rai bele halai tanba udan ne'ebé mai ho distánsia kleur. Portantu, ita-nia obrigasaun husi Autoridade Protesaun Sivíl kontinua halo sensibilizasaun, informa ba ita-nia. Enkuantu eventu ida-ne'e hanesan liña koordenasaun entre APC ho parseiru sira, tantu internasionál, nasionál, inklui diresaun sira iha APC, atu bele partilla informasaun hodi antisipa dezastre. Reportajen Florindo Coluna, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.